84. harjoitus. Niin. Mä setin sutsu. Niimoodi. Tead, mis vä? Kõik inimesed elavad iseenda elu. Jee, see on küll huvitav tähelepanek neile. Miks ma nüüd... Või tähendab, mul on mõte, mida ma tahan väljendada. See on nii suur teema. Oota, ma alustan seda asja nüüd uuesti. Mõni inimene arvab, et ma olen hull. Kas sina arvad, et ma olen hull? Või mis? Kas sa oled normaalne? Või... Ma ei oska nagu midagi sellel öelda või see lihtsalt paneb mind nagu mõtlema, et miks keegi nii arvab. Ja siin on võibolla mingi arutluskoht, miks sa võibolla, kui sina nii sellele niimoodi nõustud. Või tähendab, kui sa arvad samuti, et ma olen hull, et miks sina nii arvad või kas keegi arvab, ma olen kuskilt mingid kuulujutte, kuulnud, et keegi kuskilt midagi nagu arvab midagi, keegi mulle otse pole midagi öelnud. Et kui keegi... Noh, samas on ka see, et kui keegi ei julge mulle seda otse öelda, siis ma tegelikult ei võta seda tõsiselt. Et aga mind lihtsalt paneb nagu mõtlema, et miks keegi niimoodi võib mõelda. Või niimoodi rääkida või... Minu selja taga niimoodi rääkida. Inimesed, keda ma tean. Ma olen loomulikult natuke provokatiivne siin oma välimusega selle teema suhtes. Aga mulle meeldib teha imelik asju ja see on minu arvates kõige lahedama osa elust. Teha imelike naljakaid vahetuid, selliseid suvalisi asju. Ja see jäi, see jäi mulle kõlama, sest et mõeldes just sellele, et mida ma olen teinud, et inimesed niimoodi võiksid mõelda, et ma olen hull. Kindlasti see, et ma arvan, ega siin polegi muud vastust, kui et mina lihtsalt ütlen välja seda, mida ma mõtlen ja tunnen. Minu jaoks see on nagu vabastav ja ma lasen selle välja ja ma olen koormast nagu vabanenud. Et see on minu nagu päästerõngas siin niimoodi väljendada neid rusuvaid tundeid, mis mul on. Ja võibolla see tundub lihtsalt nii imelik. Et me oleme ju harjunud, et me hoiame kõike sees ja hoia ikka oma asjad või ära tunne niimoodi, ära tunne. See küll see üle läheb. Muidugi läheb üle, aga ma tunnen, siis ma tunnen, et kas ma ei saa midagi sinna teha. Ja mul on nagu jumalas savi tegelikult, aga noh. Mul meeldiks ju lihtsalt inimestega nagu endasugustega nagu pulli teha ja chillida, et... Ja üks asi, mis selle teema juures on ka see, et need, kes ütlejad on, tunnevad võibolla endas ära mingeid asju, mida mina olen nagu siin võibolla kuidagi esile toonud. Nii et tšiki-priki, piu-pau ja olge nüüd lahedad.
Ma ei tea. Ma ei vinna. Või tahad midagi rääkida sellest või? Ma ei tea. Oho! Ma nägin tänast ülesannet. 84. Ta vega mul midagi ammastel ei ole. Kujundada tuba. Kestus, katkendlik, materjal, toad, mõjus, sobitav. Mul on ainult üks tuba. Köök, magamistuba, töötuba, lugemistuba. Ja olemistuba on kõik üks kombo ilusasti. Zoom, lendab mesimum. Vaip ja tapeet, seinaplaadid ja värv, elektrisüsteemid, lambid, uksed ja aknad, kardinad ja padjad, mööbel, taimed. Tuleb kokku sobitada asetus, asetust, värvitoone, stiile. Huvitav on see, et me ei tea, kuidas seda teha. Õppige kuulama seda, mida ütleb tuba. Ma ei viitsi nagu seda harjutust lugeda väga. Mida ütleb tuba? Iga koht ootab niisugust mööblit või naasugust paigutust. Me ei saa sellest omada globaalset ega ratsionaalset teadmist. Igas põge, põiga, paigas kõneleks kohavaim, just kui oma keelt, mille te peate oma käel ära õppima. Nii siis tuleb lasta selle paiga omaduste tasapisi endasse imbuda suurus, valgus, pinnad, materjal, struktuur ja siis kombata. Mitte kunagi ei prahvata hea kujundus täiesti valmis kujul välja. Mingis esimese intuitsiooni ajal tuleb õppida tegema kaudseid arvestusi järgulisi samme katkestusi ja vigu, osata vaikida ja unustada, uuesti avastada, tegutseda sõnade ja kujutluspiltide mõju all. Sugugi mitte teoreetiliselt ja abstraktselt. Te kasutate üht värvi ja teised selle ümber muutuvad. Te asetate paigale mööblitüki ja suurused teine teisenevad. Vahel ka värvid ja valgus, kõik sõltub kogu aeg kõigest. Selle pärast ei tohi te kunagi eksida, ehkki te ei tea, millist sammu järgmiseks astuda harjutuse reeglid. On nii siis igakord erinevad. Te peate üheaegselt laskma asjadel kulgeda ja ise tegutsema, see olete küll teie, kes asju setib. Aga hästi õnnestub kõik siis, kui te mitte midagi peale ei suru. Teisest küljest sõltuvad selle suhtelise passiivsuse tulemusel küljest, mida tulemused sellest, kes te olete. See, mida koht dikteerib, mida järgjärgult nõuab pole iseenesest mõista. Erinevate inimeste puhul sama. Paik juhib just teid ja mitte kedagi teist, nii siis pole see vaid mitte ainult tuba, mida te vähehaaval kujundate, vaid ka teie ise. See harjutus näitab teile tasapisi, et ka te ise olete osake dekoratsioonist. Mitte selle autor, ideegeneraator, mitte... Kui väline tahe, mis toale ilme annab, te muutute üheks elemendiks toast. Ja tuba omakorda saab üheks elemendiks sellest, mida teie olete. Kui keegi teile ütleb, sinu juures on ilus, te võite selles näha ka totakat viisakust, viisakusvormelid, mis asja. Te võite selles näha vaid totakat viisakusvormelit või siis mõelda, et tõetulemus on protsess.
mingit seinu ma siin ei värvi, sest et see on üürikorter ja kohta ma ka ei saa väga muuta, aga proovime. Sest siin on võimalusi küll, aga see väike ruum tule minuga, me lähme kohtadesse. Näeme asju ja asju ja asjade taga asju ja taga. Hoovis on üks kas, kes leiab siili. No nii. Ma ei kujut... siin ei ole mitte midagi tõstanud. Midagi väga kreativit siin välja mõelda nüüd. Mul on nagu kõik nii ära päkitud, kui päkida saab. 12 ruutu elamiseks. 14. 14 ruutu elamiseks. Aga siis me saame olla, tähendab, mina saan, sina ei tule ju siia, eks? Et mina saan olla siin praegu kujundajaks ja ma ei tea siin midagi nagu kujundada. Ümber paigutamine on mu lemmiktegevusega, siin on mul nii hästi paigutatud. Ma tean, et klaveri ma viin ära. Ma ei oska klaveriga mitte midagi teha, nii et ma annan selle enda venna kasutusse. See on küll minu, aga ta on seal, kus teda päriselt saab kasutada. Aga ta on veel siin ja sellega peab ära händlima. See voodi kuidagi teistpidi siia ruumi lihtsalt ei mahu. Mul tuli üks hea mõte. Kõige ebapraktilisemalt panna kuidagi nii, et peab nagu igakord üle õppama või lihtsalt keset tuba see voodi. Ma panengi lihtsalt keset tuba selle voodi. Ideaalne. Okei. Hakkame siis pihta. Aitäh. One, two, now. Round here, they sing broken hymns. The prayers flow better when they're soaked in gin. The amp's dusty and sits in a corner by a bartender that'll pickpocket your heart and a jukebox that'll steal your quarter. Bartender, please give me a confession. Exchange fear for courage in the form of a well drink. There's a heavy current, got a long way to swim. Closed the Bible a while ago, I need some shots for the sin. Hail Mary, come with me, feel like pop when it hits. Got some fire in my belly and a ride in the gut. Bush Mills for a band-aid, the sweet taste of blood. And I might actually feel something if I don't cover it up. Rusted faces, familiar places. Even if they haven't left the vinyl booth that they stay in. Motel next door, a sign that reads vacant. And a truth that's so strong, I'd be a fool not to chase it. But yet, I'm a fool and I stay here. Hope these problems drown themselves, I die and wait here. One more, four more, fuck it, a nightcap. Service starts at 5 tomorrow and I'll be right back. Underneath this fragile frame lives a battle between pride and shame. But I've misplaced that sense of pride. This crown of thorns is burning.
the top of my spine. Listen closely as I testify. I wanna be free. I wanna just live inside my Cadillac. That is my shit. Now throw it up. That's what it is. In my see, bitch. See me through my. I'm running real slow in my paint, wet, dripping, sitting like my 24s. I'm not 24. Run up on those walls. White walls. Running, running strong. Paper bag. That my granddad had. Hello, haters. Damn, you're mad. I got that on-track Cadillac midnight drive. Got that on-track believe that. Taking my time, I'm rolling out the roof off, letting it slide. I shine, the city never looks so bright. Nii. Minu tuba sai ümber paigutatud. Ja... Minu soov on... Ma soovin head olemist. Ja. Ma soovingi. Ja me näeme homme. Vaata ikka minu videosid, on ju? Olge mõnusad. Ma elan teile väga kaasa. Teie tegemistes. Ja homseni.